Oh, questa bezza catanita e pezze delle campi E qui la pietta in me ha già avuto aria su se sta E questa catanita, io sti tu mai affari E c'è il soluto amore e tanta gioia Stai un video fatto, Domenico? Sì, sì Faccio Ma non vedete più l'acqua Se vedete come è? Sì Non be' Buono, poi c'è mio Grazie a tutti